Calendario scolastico 2022-23 Ponti 2023, migliori calcolatrici scientifiche, i promessi sposi, podcast, mappe concettuali, Date maturità 2023, tema sul ritorno alla normalità dopo il coronavirus, temi svolti, riassunti dei libri ai familiari, libro 05, parte 06, Cicerone a Publio Sestio Vai alla traduzione in italiana vai all'approfondimento su Cicerone cum ad Medecius Librarius venisse tegisse que mecum, ut operam, darem, ne tibi hoc tempore succederetur, quanquam ilum hominem fruggi et tibi amicum existimabam, tamen, quod memoria tenebam, cus modi, ad me litteras anteam isisses, non satis credi di omini prudenti, tam valde esse mutatam voluntatem tuam, sed, posti quam et Cornelia, Tuat erentiam condenit et ego cum cu Cornelio locutus am, ad i bui diligenziam, quotiesciaque senatus fui, ut ad essem, plurimumque, in eon nego tia bui, ut cu fofium tribunum piel et ceteros, ad quostus scripseras, cogerem mai potius credere quom tuis litteris, Omnino restota immensemianuarium reiecta erat, sed facile ob scbatur, ego tua gratulazione commotus, quod ad me pridem scripseras vellete benevenire, quod decrasso domum emissem, em in ipsam domum, HS35 aliquanto post tuam gratulacionem, itaque nunc mescito tantum abere aeris alieni, ut cupiam coniurare, si quisquam recipiat, sed partim odio inductime excludunt et aperti vindicem coniurationis oderunt, partim mai non credunt et a me insidias metunt, ne putantei nummos di esse posse, qui ex obsidione feneratores ex emerit, omninos emissibus magna copia est, egua autem meis ribas gestis hoc sam asecutus, ut bonum nume nexistimer, domum tuam eque aedificationem omnem perspexi et vehementer probavi, Antonium, eti eius in me officia omneis desiderant, tamen in senatu gravissime avanti cristo diligentissime defendi senatum que vehementer oratione, mea eque autoritate commovi, tuadme velim litteras crebrius mitas, vai al test del libro 01, 09, Cicerone a Publio Lentulo comandante generale, dei familiari di Cicerone vai al test del libro 04, 06, Cicerone a Servio sul Piccio, dei familiari di Cicerone, di Cicerone, dei familiari di Cicerone, dei familiari di Cicerone, del barcode